Tako je, ovu uskršnju šarenicu završavamo sa našim prijateljima iz Leposavića, Kut Kopaonik, igre i pesme Srba iz Ruseničkog Podgora. Još jednom u ime cele naše ekipe. Tako je. Hristos Voskrese, srećan vam Uskrs, dragi gledalci. Tako je, srećan praznik, njih dvojica Sanja i Jovanu, ja ću već nekog snaći. Dragana, hvala ti. Doviđenja. Ćao.